Do, oedd e'n hyfforddiant da. Nath e helpu fi sylwi bod fi'n defnyddio Saesneg lot tu fath i'r gwaith. Popeth yn Saesneg adre dy fi, a achos sa'n neud yr ymdrech, ond ers y cwrs ma, fi wedi gwneud lot mwy o ymdrech o dechrau siarad â bobl yn Cymraeg yn lle yn Saesneg. A ambell waith mae pobl yn ateb nôl yn Saesneg methu siarad Cymraeg. A wedi bod cwpl o achosion lle mae pobl wedi ateb nôl yn y Cymraeg wedyn, a ni wedi cael sgwrs bach yn y Cymraeg. Fe wedi gwneud fi teimlo mwy hyderus yn defnyddio'r Cymraeg na be o'n i o blaen. Mae Cymraeg fi'n gallu siarad fi'n ffeindio fe'n galed, ond trwyddo ymarfer mwy a defnyddio fe mwy mas o'r gwaith, mae fe'n mynd i rhoi mwy hyder i fi i dod yn mwy gyfarwydd efo fe rili. Do, ie, trist yn ni o popeth. Na, oedd fe'n hyfforddiant da, o'ch chi'n dysgu lot, a fi'n meddwl mae fe'n werth i staff eraill meithrin fan mynd ar y cwrs hefyd. Jyst pawb cael y hyder i defnyddio'r iaith mwy.